Heftenagê Surpakî Garsî Surpakî Garsî Surpakî Surpakî Garsî Surpakî Garsî Surpakî Garsî Mer Serdu Garsî Mer Metku Garsî Mer Aruja Gazî İsa bike navê wî pîroz bibe Haleluya jê Garsî Mer Serdu Garsî Mer Metku Garsî Mer Aruja Çapaneru Arimes Pochi Arimes Letsu Arimes Uratsnu Soretsnu Gorsir Mer Serdu Gorsir Mer Metku Gorsir Mer Aruja Vaneru روحي بيروس ورا روحي بيروس ورا الناف مدى روحي بيروس ورا روحي بيروس ورا النار مدى ولا ما تميسك ولا ما تشيبك ولا قوتك من هيبك ولا ما تميسك ولا ما تجيبك ولا قواتك دما من هيك ولا قواتك دما من هيك شكرا عبد از زح الشامعي من خوشکو برای خودم جوین برا ایرو از نه جای من از نه جای من از فاطمه بازار خوده هاللویا. خوشکو برای من ام زار ایسانم خدا به خونا خواهم کرینه هاللویا بنابی زنبورا ششه برای ما داود به تو رحمه خال بکی بابه من تو رحمه خال بکی از کدیمه از سیستم مقاوت اینه لی از بچم کرا توی بابه من هاللویا. از تو همی هرین کرا خوشکو برای من ام بچین دنه دنه ما قبول ناک ام چین با مروه ما کس ما قبول ناک لی ایسا به هرچی به با من اسمی نادرخ هاللویا. از هر کرا از دنه همی بگرم کس وقت باب مترینه عزمه جان خدانی بو منو بوده هاللویا. برای خواند دگو ورن حچی خبردانم گلیه بگه از چقدر برکت رو بدوار برکت رو بستر من خوش که برای خبردانی بی چیه؟ از کل و درد خوابین باقیش بر باقی خواب بار گران یه سر منه از بدنه یه آری کاری آمه بگه شکر ناره بدم هوانو تو بیجه یه به با من از ویش برا لا درخم ایرو ام هاتنم مالاوی هر کسش من ایرو بیجه ایسا اش برا بچم از دب خواره به مال. Ez bê te ji bira naçim, şikir navê wî re. Bûna wê tiştê xwişk û birayê min. Dilê xwe veke bûna Îsa. Min zehf xeber dane min dibê ez xeber bidim lê nava min de ruhê pîroz yek tiştê dibêje. Werin ba min barê giran ez ê ji we rakim. Ez ê şûna wê sivikatiyê bidim we. Haleluya. Ez teweqê ji hemî xwişk û bira dikim. Em ê niha dua bikin. Em ê gazî Bavê xwe yê esmana bikin. Tu jî nava dilê xwe de bêje Bav. Min tu cih kirîne ez herim ez ê bêm mala te, ez ê bêm ber piyê te. Rokê birakiyê me issa xeberdanik got. Got ez wextik hat zemanik hat ez ji Xwedênasiyê ketim û sist bûm. Ez diçûm ba mirovê xwe got hemî li min dikenîn. Digot kanê Xwedayê te. Ba kanê çima tu bî Xwedênas çima halê te essa ye. Got rû ez ketim ser çoka û ez girîm. Got min got bavê min alîkariya min bike. Birayê got min deng dît. Got kurê min tu ketî li ber piyê min. Haleluya. Tu îro ketî li tu ber piyê min ez ê te rakim şikir ku navê. Ez niha teweqî dikim ji hemî xwişk û biraya. Bira li vira ne. Em ê niha dua bikin. Xwedê Rihê xwe yê Pîrozî çikirandiye nava dilê we de. Îsa divê dengê Rihê Pîrozî li nava me de bipîse. Haleluya! Çima hîn dilê Rihê Pîroz tê? Dilê xwe vekin xwişk û birayê min. Cih bidin bavê me ya ezmên û ji bira tu biçî bêje bavê min ez ê te bi xwe re bibim. Ez hêdî te ber nadim. Straneke heye kurmancî bije ber nadim ber nadim ez çi ca Îsa ber nadim. Haleluya. Em ê niha dua bikî xwişk û birayê min. Kî lazim e barê giran ser milê wî ye bila were pêşiyê. Şerm neke eyb neke. Ez ê ji bira biçim bavê xwe gel xwe bibim xwe. Paşatiyê paçayê ez ê xwe re bibim malê. Bûna wê em ê niha dua bikin. Xadime mezin wî. Şikir Xwedê re kî Xwedê eva roja nava emrê me de aniye kî em îro pê tov xwe, pê zimanê xwe dayikê, pê zimanê êzdikî em şikiriyê bine navê Xwedê. Eva keremeteke mezin e şikir Xwedê re. Bira dawê Xwedê ser wan mere re eva kî ev tişta anî serî. Ez nêzîkiya 14 15 salî min çavê min cara pêşin xebera Xwedê xwend û gelekî dilê min girt ev xebera. Ez bûme mezin me nava malekî yekî xofa Xwedê hertim hebe navê malê lê keskî îsa nas nekiriye. Çaxê min cara pêşin kitêba pîroz zilda xwend peymêna kem de nivîsarekî Xwedê çi anî nava cemata Îsraîlê, cemata Îsraîlê ça derxist, ça anî cîwar kir, ça gele nava gele mileta de qedir û hurmeta cemata Îsraîlê bilind kir. Em kitêba pîroz de dixwînin sava emrê Çaprayê min got, sava emrê Îbrahîm, sava emrê Dawid padşah. Û ev şixulana kî min çavê dixwend Xwedê çi çi şixul kir nava emrê Îsraîl de. Dîsa dibêjim xofa Xwedê dilê min de hebû çimkî ez mezin dibûm nava malekî de jî xofa Xwedê hebû. Min tirê ez Xwedê nas dikim. Ça gele bende îro divên serê qurbana mala Xwedê be, kê Xwedê bawer nake? Esayê ez gotî tewa bên cikê ha yan ha. Bende gele bende Xwedê nas dikin, lê rastî rastî Îsa Mesîh e. Xwedê xafa xwast, bav Xwedê xafa xwasta kî pê Îsa Mesîh dinya xilas ke, merivxayê xilas ke. Çaxê min xwend ez hatim gihîştina peymana nû, Min Îsa nas nedikir, bona Îsa min nebîstibû. Çaxê min xwend ew xeberan a ker Îsa got, Ez im rê, rastî û emir. Kese nikare bê berve Bavê pêştirî pê min. Çaxê min ev xeber xwend min got, Weksen ez Xwedê nas nakim. Yan Îsa rast nabêje yan jî ez Xwedê nas nakim. Gelek cihan min dîsa xwend Îsa got kî kese nikare emrê min ji min bistîne lê ez xwe xwe emrê xwe datînim bona benda. Çaxê min dixwend gelek fikar dihatine min. Ez. Car jî zar bûm. Fikrê min temiz bû hîngê, min emrê gunah re gelek sa neyîtibû. Lê fikir dihatine min, wekî Îsa ye rastî, wek sine gele bende Îsa nas nakin. Heta nika min tirê min Xwedê nas kiriye, lê Îsa divê kese bav Xwedê nas nake pêştirî min. Kese nikare bê ber ve bavê çimkî ez im rê. Pê min dikare bende bê ber ve bavê. Vê derê ez sekin duşmîş im got Xwedê can yan ez te nas nakim yan jî eve kitêbê de navê Îsa zêde hatiye nivîsandin. Çaxê min dîsa dixwend ez gihîştime ew cihekî Îsa got ez emrê xwe datînim bona benda. Ez dixwazim cihekî bona we bixwînim ger ez xwişk me. Ji kitêba Yuhanna. Serê sisiya xebera 16 min gelek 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 min ji cemata Xwedê gelek rind zane. Ev xebera dixwazim cayekî min bixwînim. Çimkî Xwedê êsta dinya hez kir ku kurê xwe yî tayî tenê berve da wekî her kesê ku wî bawer bike inda nebe lê jîna wî heta hetê hebe. Çimkî Xwedê kurê xwe neşand dinyayê ku dîwana dinyayê pê bike, lê wekî dinya pê wî xilas be. Yê ku baweriya xwe Yê ku bawer bike dîwana wî nabe, lê ew ê ku bawer nake êdî dîwana wî bûye jî, çimkî ew ê kurê Xwedê tayî tenê bawer nekir. Îro ji me digihîje bawerbûn. Em bawer bikin wekî Îsa kurê Xwedê ye. Kê bawer bike xilasbûn tine pê Îsa ye. Tine rê, tine navek wekî pê xilas bûn. Birayê min Şîrîn jî got, wekî got navek heye. Navek hatiye dayînê me re, wekî pê wî navî em dikarin îro xilas bin. Nivîsara Kitêba Pîroz de kê ew nava gaz ke, kê navê Îsa gaz ke ew xilas be. Me re bila çi dimîne bawer bin. Min xwe xwe pê baweriyê qebûl kir Îsa, çimkî min dît. Pê Kitêba Pîroz min xwend û min fehm kir, Xwedê çavê rê min vekir. Wekî tune rêke baş be. Min dît wekî Îsa bona min mir. Çaxê min ev tişta qebûl kir, ez dîsa dibêjim ez cihal bûm, 14 15 salî bûm. Gelekî bibêjin 14 15 salî hezara çi guneh kiriye. Li çaxê min qebûl kir û Îsa hate nava emrê min, min fehm kir wekî rastî jî Îsa ye rastî. Çavê çavê rihê min vebû, min xwe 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 dît gunehkarekî mezin. Çimkî ew gunehkartî ne tê ya min e tenê, rast e ez xwe xwe ez xwe xwe gunehkar im, ez guneh dikim, lê ew guneh min stend ji kê? Ji Adem û ji Hêwa. Guneh mîna tiştekî kete nava xwîna me û ji bava derbazî zara dibe û wisa heta îro gihîştiye me. Lê tu tişt nikare efûbûna guneh bike, xêncî xwîna Îsa. Xêncî bawerbûna ser Îsa. Îsa îro hete dinê bona min bona takî me xilas kir. Îro ev tiştekî mezin e ku em pê zimanê xwe dixwînin. Em pê zimanê xwe şikirê dine navê Xwedê. Ev tiştekî keremetekî gele mezin e bona me ji Xwedê. Çimkî em nikarin çavê xwe bigirin bêjin dora xwe nanerin tiştekî nabe. Îro gelek dibêjin em ne bûne Xwedênas rêya xwe derkevin. Ew ne jî ne neyaxin çimkî ew cemata me Ew dîtiye Îsa hîn bûye. Çaxê me ji heta me Îsa qebûl nekir, em xwe xwe ji Îsa dişmîş dibûn. Em xwe xwe ji çav post, xwe xwe derketin ber miletê xwe, ber cemata Xwedê, Îsa jî em. Me digot me xwe xwe ji fehm nedikir, me digot Camero ji ya xwe derketî ne rast e. Tu çûyî dînekî din e, çûyî wekse tu neyêzdî. Lê îro ez pê zimanê xwe şikirê dime navê Îsa. Ez gelek şama ki îro cemata Xwedê, cemata Êzdî, Xwedênas îro em top bûne. Lê gelo ez dixwazim bizanim hemûyê top bûn ge em top bûne, me hemûya dilê xwe daye Xwedê. Heta tu dilê xwe venekî, tu gazê rastiyê nekî, rastî nikare te azad ke. Îsa got, Çaxê min rastiyê qebûl kir, rastiyê we azad ke. Ew rastî Îsa xwe xwe nêja got, Îsa got, Ez im rastî, rê û emir. Kesê nikare bê ber ve Bavê, va Xwedê. Çimkî ez im rê, ez im derî, divê kesa nikare bê ezmana wekî tu derkeve pêyî derî. Îsa xwe derê ezman e. Tune navekî baş qe. Ez dixwazim cîkî bixwînim ji Kirê Şandiye serê çara tevira 12. Serê çara tevira 12. Bi kesekî mayîn xilasbûn tune. Çimkî bin perê ezmana de navekî din meriva re nehate dayînê ku em bikaribin bi wî xilas bin. Navekî başqe tune. Xêncî navê Îsa meriv tayê re nehate dayînê. Îro em em derbasî ser hemû dîna bin û Em dişmîş bin, em binerin, em bigirin bavêjin. Kîjan dînî de nivîsarekî Xwedê kurê xwe şand, kurê xwe tayî tenê şand, bona gunê meriva. Tine, tu dînî de tine tiştek ser. Wekî bende gunekar e û bende xwe xwe Ev çend saet e bira pê xebera Xwedê me re xeber dan wekî digotin bende gunekar e, bende bê Xwedê mirî ye. Lê îro şansa me heye kî pê baweriyê em Îsa qebûl bikin. Şansa me heye kî pê baweriyê pê Îsa Mesîh em bêne berve bal Xwedê. Çimkî tune rêke baş qet. Xweda jî here çi jî bikî dîsa dibêjin nava gele dîna de jî. Çaqa jî bigerin, navîn tu ciya tune nivîsar. Wekî nava wî dînî de Xwedêk hebû, ew Xwedê kurê xwe da, kurê xwe tayî tenê da ber va gunê benda. Nivîsar e, Îsa hate dinê gune neke, nava Îsa de gune nehate dîtinê. Mîrê cine hat û nava Îsa de gunekartî nedît. Îsa xwe xwe got, Ku vaye mîrê cinê tê ber va min, lê nava min de gune tune. Ser min tiştekî nikare bibîne. Lê Îsa xwe xwe pê him rezê xwe, emrê xwe da bona min û bona te. Îro şansa me gelek mezin e. Pê Îsa Mesîh wekî em nêzîkî Xwedê bin. Rêke başqe tune. Îro em ê niga nîv saeteke, saeteke, du saeta şûna te. Yek ji nêzîk, cîkî nêzîk hatiye, yek cîkî dûr hatiye. Em ê rêya xwe dîsa vegerin malê xwe. Em ê dîsa vegerin ser şik û emelê xwe. Lê ez dixwazim wekî çaxê herî mala xwe tu carekê lê fikar kî. Ez çûm min xwest dilerim binirim cemata me êzî gotî torbiyana pê navê zimanê êzî pesnê Xwedê bidim. Kulam hatine gotinê. Stran hate gotinê, zebûr hate xwendinê. Min îro çi stend? Ez çi tev xwe dibim mala xwe? Îsa got, Bona Îsa nivîsara ku Îsa ronayê dinê ye. Tu îro hatî ronayê gelo tê tev xwe bibî mala xwe yan na? Çaxê tu berva ronayê bê, tiştek zan be. Tê kincê xwe xilêr bibî. Ew bendeyekî berva ronayê nayê. Çimkî ew zanin ekî kincan qilêl e. Çaxê ekî cîkî tarî kese kincê min nabîne ekî qilêl e. Çaxê ez bême nava ronayê giştê bîne kincê min gelek qilêl e. Esa ji berva Îsa çaxê bê tê bibîne tê bêje ez gelek gunehkar im. Barê min gelek giran e. Birayê je got. Îsa xwe xwe got, Wane berva min, barê kê giran e wane berva min, ez ê rehetiyê bime we. Tune rêke din e, tune navekî din a kî bende pê lê xilas be. Miletê me êzdî gelek cimatekî tehsîb e. Ez gelekî hez dikim miletê xwe bona tehsîba wan a. Îro Ez nizanim çima lê ez naxwazim bona dînê êzî tiştekî xirab bêjim. Çî min pê nekevî. Her kes xwe xwe xwedê xwe xwe divê ez zorê keskî tiştekî nakim. Lê tehsîba xwe digirin nava tiştekî çi bêjim tiştekî kî qîmet tune were. Em dibêjin kal bavê me ha ha ha. Rast e kal bavê me rêkî da çû. Digotina me berê xwendin gune gune gotî cemata êzdî xwendin û nizm. Çima? Çimkî cemata êzdî wadek dijî nava misilmanan de. Misilmana zorê xwana xwe da danî digot gotî êzdî. Misilmantî qebûl ke. Êza jî digot ke em xwendinê hîn bin, em ê Quranê bixwînin dînê me yê bê guhastin. Ez jî dibêjim Quranê nexwînin. Nava Quranê de rastî tune. Rastî nava tenê Îsa de. Lê her û rastî ka kî gişta zanbû ew e ku kitêba pîroz bixwîne wê Îsa nas bike. Wê rastiyê nas bike û rastiyê bi wî aziş bike. Îra şikirê di me navê Xweda kî rastî hat me azad kir. Em rastî nas kir, me rastî qebûl kir, em rastî navê Îsa Mesîh e. Dîsa dixwazim bêjim wekî çaxê ev mala xwe dirêj nekişîne tişta nîv saetek saetek dû tê herî dû jî mala xwe tê bê herî ser şikir emelê xwe carekê lê dişpîş be te Îsa qebûl kiriye nere dirêj te Îsa qebûl kiriye nere mala xwe min qebûl kiriye Yêsûs got ez mala xwe Em ê Xwedê herî zor bihebînin û navê pîroz xwe bikin. Îro şikirî di me navê Xwedê kî ez û mala xwe, dê û bavê min, birê min, zarê min, merivên pêş nava Xwedê de me. Pişta Îsa qebûl kiriye. 23 sal pêş de, 24 sal pêş de çaxê min emrê xwe da Xwedê, min fehm kir ev emr pê Îsa ye. Bi keskî min dava mala min de keskî Îsa nas nekir, min dawa dikirin, digot Xwedê, Xudanê min şîr Îsa, ez dixwazim wekî hemû bende mala min, neferê min, dê bavê birê min, zarê min tişte nas bikin û miletê min, bona miletê xwe jî ez gelek car dira dikim. Çimkî dîsa dibêjim rastî Îsa ye. Amîn. Bira dawê Xwedê ser we hebe. Hûn ê herin, dîsa carekê min dibêjim. Îsa Mesîh tev xwe bûne mala xwe. Îsa Mesîh ronayî ye. Wê emrê we ronayî be. Wê çavê we ronayî be û emrê we tê guhastin. Min emrê xwe cûreke mayî bide derbas kirin. Vê cefa, vê barê giran. Rast e cefayê dinyayê hene, em ê cefa Îsa got, cefayê dinyayê hebin, lê netirsin, min ev dinya av kir. Ez tevî we me hetayê xilaziya dinyayê. Ez ê tilekê xeber bibaxşînim. Թող Տիրոջ անունը փառավորվի, երեխաներ, այսօր պաշտամունքի համար այս խոսքերի համար, որ եղբայրները կարդացին, Աստծո խոսքը կներեք, որ այսօր երկար տևեց պաշտամունքը, հոգնել ենք բոլորս էլ, բայց ուզում եմ ամփոփեմ այսօրվա մեր պաշտամունքը Աստծո խոսքով, ինչ է ուզում Աստված մեզանից այսօր։ Ինչպես մի մարդ մի օր Հիսուսից հարցրեց, ինչ անենք, որ հավիտենական կյանք ունենանք։ Եվ Աստծո խոսքը մեզ սովորացնում է, ինչպես Հիսուսը սկսեց իր առաջի քարոզը երկրի վրա։ Նրա միսիան էր, որ եկավ երկրի մարդու հոգու փրկության համար, որ մարդը հավիտենական կյանք ունենա, սիրելի եղբայրներ։ Թող Աստված օրհնի մեզ բոլորիս, բացի մեր միտքը, որ այսօր մեզ այստեղ հավաքվելը իզուր չլինի, այլ մեր նպատակը լինի, ինչպես ես հավատում եմ, որ բոլորիս նպատակը մեկ է, որ հասնենք հավիտենական կյանքին, Փառք Տիրոջը։ Եվ Հիսուսի քարոզի առաջի և վերջի խոսքերն եմ ուզում կարդամ։ Նրա նպատակն էր մեր հանդեպ, և ինչ այսօր մեր կողմից մեր անելիքը, որ պետք է մենք անենք։ Առաջի տեղ ուզում եմ կարդալ Մարկոս առաջի գլուխ 14-րդ խոսքից։ Եվ Հովհաննեսը մատնելուց հետո Հիսուս եկավ Գալիլեա, քարոզում էր Աստծո թագավորության ավետարանը և ասում, թե ժամանակը կատարվել է և Աստծո թագավորությունը մոտեցել է, ապաշխարեցեք և հավատացեք ավետարանին։ Փառք Տիրոջը։ Աստծո Որդու Տեր Հիսուս Քրիստոսի առաջին խոսքերը քարոզը երկրի վրա սա է, որ Աստծո թագավորությունը մոտեցել է։ Այս խոսքերը ասվել են 2000 տարի առաջ, քույրեր եղբայրներ, և այսօր անցել է տասնյակ դարեր, և Աստծո թագավորությունը ավելի շատ է մոտեցել մեզ, այսինքն վերջի ժամանակներն ենք մենք ապրում, և Աստծո խոսքը մեզ սովորացնում է, այսօրվա մեր ազգը եզդի ազգը, Եվրոպայի երկրներում տարածված, որ ապրում է, նորից ու նորից Աստծո խոսքը, Հիսուս Քրիստոսի խոսքերը այսօր ուզում ենք լսենք, որ կանչում է մեզ այդ կանչը, ապաշխարեցեք և հավատացեք ավետարանին։ Մեր կողմն այսօր, որ մեր քույրեր եղբայրներ, Այս խոսքերը լսելով եղբայրները շատ խոսացին Աստծո խոսքից, ինչ անենք մենք, ապաշխարենք, նոր եկած լինենք, թե երկար տարիների հավատացյալներ, բոլորս կարիք ունենք այսօր ապաշխարելու, Փառք Տիրոջը, եւ ինչ անենք, հավատանք Ավետարանին, ինչպես եղբայրն էր խոսած, որ հավատանք Աստծո խոսքին, բարի լուրին, ես դերեն ասում եմ մզգինի, Աստծո խոսքը ես դերեն ասում եմ թողեկը ու բահարկն մզգինին։ Խոստովանեցեք, ապաշխարեցեք եւ հավատացեք Ավետարանին։ Եվ շարունակության միտք ուզում եմ կարդալ Հիսուս Քրիստոսի վերջի խոսքերը, երբ որ նա խաչի վրա այդ հաղթությունը կատարեց ամբողջ աշխարհի մարդկության համար, բոլոր ազգերի համար, որ այսօր բոլոր այստեղ ներկա գտնվող, ով որ առաջի անգամ ա եկել, քույրեր եղբայրներ, այսօր ա փրկության օրը, եղբայրները ասացին, այս օրը, որ կարող ենք մեր սրտերը բացենք Տիրոջ առջև, եւ այսպիսի խոսքեր ասում, Տեր Հիսուս, Ղուկաս Ավետարան վերջի գլուխն է, 24-րդ գլուխ, վերջի խոսքերն եմ ուզում կարդամ, եւ նրանց ասեց, թե այսպես է գրված, այսպես պետք է Քրիստոսին չարչարվել եւ երրորդ օրը մեռելների միջից հարություն առնել եւ նրա անունովը ապաշխարություն, մեղքերի թողություն քարոզվել բոլոր ազգերի մեջ, Երուսաղեմից սկսած, եւ դուք այս բաների համար վկաներ եք։ Փառք Տիրոջը, այսօր անցել են աշակերտներից հետո 1000 տարիներ անցել, քույրեր եղբայրներ, եւ այս խոսքը ասել է մեզ։ Այն ժամանակներ Հիսուս իր աշակերտներին ասեց. դուք եք այսօր այդ վկաները։ Եվ խոսքը հասել է մեզ այսօր, մեր ազգին։ Մենք այսօր այդ վկաներն ենք եւ վկայում ենք այս խոսքը, որ Հիսուսը պետք է, որ չարչարվեր, խաչվեր ամբողջ աշխարհի մեղքի համար եւ երրորդ օրը հարություն առներ մեր փրկության, մեր արդարության համար։ Եվ գրած է, որ գնացեք եւ քարոզեք բոլոր ազգերի մեջ, Երուսաղեմից սկսած։ Այսօր այս խոսքը ասել է մեր ազգին, քույրեր եղբայրներ, տարածվել ենք ամբողջ աշխարհով։ Թող Աստված օգնական լինի։ Այսպիսի հնարավորություններ շատ անգամ չի լինում, բայց այս հնարավորությունը մեր կյանքի մեջ բաց չթողնենք։ Ինչպես եղբայր ասաց, այստեղից դատարկ չգնանք, բացենք մեր սրտերը Տիրոջ առջև, թող Աստված լեցնի մեր սրտերը։ Մի տեղ էլ կարդամ Գործք Առաքելոց երկրորդ գլուխ, երբ որ Պենտեկոստի օրն էր, երբ որ այդ աշակերտները եւ 120 հոգի մարդ լեցվեցին Սուրբ Հոգով, կարծես այսօր նույն օրն է։ Քույրեր եղբայրներ, այս հնարավորությունը Աստված տվել է մեզ։ Ամեն մեկը տարբեր քաղաքներից է եկել։ Կարծես մեկը նոր է եկել, մեկը երկար տարիների հավատացյալ է, բայց այսօր Աստծո խոսքը կանչում է մեզ, այսպիսի խոսքեր ասելով։ Երբ որ Պետրոս առաքյալը Սուրբ Հոգով լեցված, խոսքը խոսաց, մարգարեներից սկսած, ժողովուրդը լսում էր ինչպես այսօր մեր ժողովուրդը, քույրեր եղբայրներ, եւ այդ խոսքը լսելից հետո այսպիսի խոսքեր ասում, 37-րդ խոսքից եմ ուզում կարդալ։ Եվ երբ որ այս լսեցին, այսինքն ժողովուրդը, իրանց սրտերումը զղջացին եւ ասեցին Պետրոսին եւ մյուս առաքյալներին, ինչ անենք, մարդիկ եղբայր։ Այսօր Աստված դնի մեր սրտերի մեջ, քույրեր եղբայրներ, այդ հարցն էլ մենք տանք, ինչ անենք, մարդիկ եղբայր։ Պետրոսն էլ նրանց ասեց. ապաշխարեցեք եւ ձեզանից ամեն մեկը թող մկրտվի Հիսուս Քրիստոսի անունովը, մեղքերի թողության համար եւ Սուրբ Հոգու պարգևը կընդունեք։ Փառք Տիրոջը։ Եթե այսօր ապաշխարենք սրտանց, լինենք անկեղծ Աստծո առջև, բացենք մեր սիրտը, Սուրբ Հոգու օրհնությունները կտեսնենք, կտեսնենք երկինքը բացված, Սուրբ Հոգին կրակի բոցով իջնե, ինչպես Պենտեկոստի օրը, եւ այստեղ կլցվի Տիրոջ Հոգով, Փառք Տիրոջը։ Եվ շարունակությունում այսպիսի խոսքեր ասում, քույրեր եղբայրներ, որովհետև ձեզ եւ ձեր որդկանց համար է այս խոստումքը։ Պետրոս առաքյալն ասում, որովհետև ձեզ եւ ձեր որդկանց համար է այս խոստումքը եւ այն ամենի հեռավորների համար, որոնց մեր Տեր Աստվածը կկանչե։ Այսօր այդ հեռավորները մենք ենք, քույրեր եղբայրներ, շատ հեռու ազգերից, եւ այս խոսքը 2000 տարուց ավել է խոսացվել, եւ այսօր Աստծո խոսքը ինչպես Պետրոսի բերանով խոսվեց, Ամեն հեռավորների համար, որոնց մեր Տեր Աստվածը կկանչե։ Իրեր եղբայրներ, այսօր Աստծո կանչը նորից ու նորից այս վերջի օրերի մեջ, այս դժվար օրերի մեջ, այդ կանչը մեզ կանչում է դեպի Հիսուս, որ մենք նայենք Հիսուսի խաչին, այդ չարչարանքները, այդ տառապանքը տարավ մեր մեղքերի համար։ Չենք կարող ասենք, որ մենք բոլորս արդար ենք։ Անհնարին է, որ մարդը մեղք չգործի, բայց այսօր Աստծո խոսքը մեզ կանչում է։ Ինչի՞ ապաշխարելու սիրելի եղբայրներ։ Ես կխնդրեի, որ ով որ այսօր առաջի անգամ է եկել, այսօր մենք կանչենք բոլորին, բացի իր սիրտ Աստծո առջև։ Ինչպես հիշում եք, Աստված ամեն ինչ իր կողմից պատրաստել է։ Առակը, որ ասում է, որ թագավորը իր որդու հարսանիքն անում, սիրելի եղբայրներ, եւ իր ծառաներին ասում է, ամեն ինչ պատրաստ է։ Հիսուս Քրիստոս ամեն ինչ արել է մեզ համար։ Մեր կողմն այսօր ապաշխարենք, հավատանք Ավետարանին, բացենք մեր սրտերը եւ Տիրոջ ընդունենք մեր սրտերի մեջ, փառք Տիրոջը, թող Տիրոջ անունը փառավորվի։ Ինչպես ես հիմա աղոթքից առաջ մենք կանգնել ենք աղոթքի, ես կխնդրեմ, որ մեր սրտերը բացենք Տիրոջ առջև։ Ինչպես Տեր Հիսուս Ղազարոսի երբ որ հարություն տվեց, սիրելի եղբայրներ, երբ որ գնացին ասեց այդ քարը մի կողմ դրեք։ Աստված օգնի մեզ, մեր սրտի այդ քարը, մեր սրտի դուռը բացենք։ Տեր Հիսուս կանգնած այստեղ ներկա է, ինչպես մեր Ռաֆի եղբայրը ասեց, եւ թակում ամեն մեկի սիրտը։ Բացենք մեր սրտերը, սիրելի եղբայրներ, չկորցնենք այս հնարավորությունը Աստծո առջև, բացենք, վերցնենք այդ ծանրությունը, այդ քարը, եւ Հիսուս կլուսավորի մեր սրտերը։ Փառք Տիրոջը, խնդրում եմ կանգնենք ոտքի, բոլորս մեր սրտերը բացենք Աստծո առջև։ Մարթան իր քուր ասեց, Տեր, 4 տարվա մեռած արդեն հոտել է, բայց Տեր Հիսուս ասեց, չասեցի, եթե հավատաս, Տիրոջ փառքը կտեսնես։ Հավատա, քույրս եւ եղբայրս, Տերը այստեղ ներկա է, Սուրբ Հոգին այստեղ ներկա է, եւ ուզում եմ, որ մենք մեր սրտի դուռը բացենք եւ Տերը ներս մտնի։ Ամեն։